Сылгоймаджы фарн бирӕ у. Бирӕ хӕстӕ ӕвӕрд ис ирон сылгоймагыл. Уый у фидӕны царддӕттӕг, сабиты хъомылгӕнӕг, бинонты цырагъдар. Ӕвӕццӕгӕн, ирон чызджы ном чи хӕссы, уыдонӕн гимны хуызӕн у нӕ уазӕджы репертуары цы зарӕг ис, уый. Ӕз ирон чызг дӕн, ирон чызг, зӕгъы курдиатджын зарӕггӕнӕг, паддзахадон дыгурон драмон театры актрисӕ ӕмӕ режиссер, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Секъинаты Элитӕ. Элитӕ, ӕгас нӕм цу! Фарнӕ бадзорӕт ӕгас емӕ дӕр. Раст нӕ студи дӕр ныррухси де рбацыдӕй. Буз. Элитӕ скъолайы фӕстӕ ацыд Краснодар аивӕдты академимӕ. Уыцы ӕрыгонӕй дӕ зӕрдӕ ӕхсайдта режиссеры дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Кӕцӕй дӕм фӕзынд уыцы хъуыды? Раст зӕгъгӕй, мӕхуӕдӕг дӕр ӕнхӕст нӕ лӕдӕрдтӕн. Режиссер, актери гъуддаг уӕвгӕ мӕ фӕндадтӕй, куд нӕ мӕ фӕндадтӕй, мӕ хестӕр хуӕртӕмӕ кӕсун ӕма мӕ фӕндадтӕй уони хузӕ ун. Фал скъола каст ку фӕдтӕн, хеуӕттӕ загътон, зӕгъун, ӕз цӕун хеуордӕмӕ. Уомӕн ӕма скъолай дӕр ку архайинӕ театралон къуари, уӕд фӕндӕмӕ уидӕ ӕндӕр хузи цӕуининӕ ӕз. Етӕ мин куд амониуонцӕ ма мӕнмӕ ба ӕндӕр хузи кӕсидӕ. Ӕз ба ихатӕ скӕнинӕ, уотӕ скӕнинӕ. Ма ин ӕ сосӕгдзийнадӕ ку базудтон режиссерӕн, еу адӕймаг уойбӕрцӕ гъуддӕгтӕ ӕ бонӕй ӕрӕмбурд кӕнун, уӕд мӕмӕ хуарз фӕккастӕй ӕма абони уӕнгӕ дӕр мӕ ниййергутӕй боз дӕн, кенӕ мӕ бакъулумпи кодтонцӕ ӕма мин ҳеч фадат ке равардтонцӕ, ӕндӕр горӕтмӕ мӕ ке рауагътонцӕ ӕма ке исахур кодтон. Элита, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, сымах стут музыкалон бинонтӕ. Нӕ аивадуарзджытӕй бирӕтӕ ныр дӕр ма хорз хъуыды кӕнынц Секъинаты хоты ансамбль «Уадындз», зӕгъгӕ. Хӕрзӕрӕджы сын сӕ къамтӕ дӕр сног кодта, интернеты тыгъдады тынг сыл фӕцин кодтой адӕм. Фӕлӕ мӕ дисы ӕфтауы, уыцы уавӕрты, ома раздӕр хъӕуы музыкалон скъолатӕ нӕ уыди, куыд сахуыр стут зарыныл, уыимӕ та ма алы уадынгӕрзтыл цӕгъдыныл дӕр. Е дӕр, ӕвӕдзи, ӕрдзӕй искурдиадӕ нин хеуӕхӕн Хуцау балӕвар кодта, удта нӕ ниййергутӕ дӕр уарзтонцӕ зарун, уонӕн дӕр ӕрдзӕй лӕвӕрд адтӕй. Ма никки ба ма нин ӕнхус кодтонцӕ мӕнӕ музыкалон инструменттӕ балхӕнунмӕ. Некӕд нечи бавгъау кодтонцӕ. Ӕма нӕма адтӕнцӕ, уадиндзӕ дӕр нӕма адтӕй, пианино дӕр нӕма адтӕй, фӕндур дӕр нин балхӕдтонцӕ, аккордеон, балалайкитӕ ӕма ӕнӕгъӕнӕ оркестри хузӕн рабадианӕ. Енер уадиндзӕй ӕз цӕгъдун ӕма мӕ фиди фиди фидӕ уадиндзӕй цагъта ӕма идӕр ӕвӕдзи ӕрдзӕй мӕнӕн лӕвӕрд ӕрцудӕй. Куддӕр ӕй мӕ къохти райстон, уотӕ фиццаг ку равзурстон, уот мин рауадӕй цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Нотитӕ нӕ зонгӕй. Хъӕбӕр нӕ фӕндадтӕй, фал нӕ фадӕттӕн дӕр хузи адтӕнцӕ ма не сахур ан нотитӕ сахур кӕнунмӕ ба. Элитӕ, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Дыгурон театры бындурвӕрӕг актертӕй иу ды дӕ. Абон дӕр дзы ӕнтыстджынӕй кусыс, нӕ? Абони уӕнгӕ косун, а сауӕнгӕ райгонӕй ардӕмӕ. Ӕма е дӕр хъӕбӕр устур ӕхцӕуӕндзийнадӕй мӕнӕн мӕ царди. Мӕ царди снивонд кодтон аци театрӕн райгурдцӕй ардӕмӕ. Ӕма мин ӕхцӕуӕнӕй ӕз ке адтӕн, ӕз ке архайдтон ӕма нин еумӕ абони уӕнгӕ ке бантӕстӕй паддзахадон театр адӕми размӕ рахӕссун. Элита, мадӕлон ӕвзаг зынаргъ ӕмӕ уарзон кӕмӕн у, уыдонӕй дӕ. Дӕ концерттӕ, спектакльтӕ арӕх аразыс дӕ мадӕлон ӕвзагыл, уым сценӕйыл фӕархайынц алы фӕлтӕрты минӕвӕрттӕ дӕр, нӕ? Е раст ӕй. Ӕз хъӕбӕр берӕ уарзун мадӕлон ӕвзаг. Мӕ мадӕлон ӕвзагӕй дигорон. Уомӕй уотӕ нӕ зӕгъун, ма ирон нӕ уарзун. Ирон ӕвзаг ӕз уотӕ уарзтон скъолай дӕр. Удта хъӕбӕр рӕсугъд ӕй. Дууӕ ӕвзаги дӕр рӕсугъд ӕнцӕ ма дууӕ ӕвзаги дӕр гъӕуай кӕнун гъӕуй, цӕмӕй идарддӕр ирон еумӕйаг ӕвзаг багъӕуай кӕнӕн ӕма идарддӕр фӕлтӕртӕн дӕр цӕмӕй базонгӕ уонцӕ, цӕмӕй ма фесӕфа ӕвзаг. Ӕма ӕз дӕр уомӕ гӕсгӕ архайун, ес мӕмӕ проект «Хуӕнхаги зартӕ», уоми дӕр мадӕлон ӕвзаг разӕнгард кӕнун, ӕма мин ӕхцӕуӕн фӕууй нӕ республики курдиатгун артисттӕ дӕр мӕ фарсмӕ ӕрбалӕуунцӕ ӕма сӕ фӕндуй дигоронау зарун. Сувӕллӕнттӕ мин си фӕууй ӕма е уомӕ гӕсгӕ ӕма устур аргъ ке кӕнун мӕ мадӕлон ӕвзагӕн. Элита, уӕдӕ куыд зарӕггӕнӕг дӕр дӕ репертуарыл тынг ӕнувыдӕй кусыс. Адӕмон поэт Чеджемты Ӕхсар куыд загъта, зарӕгӕн йӕ дыууӕ базыры сты ныхӕстӕ ӕмӕ музыкӕ, ӕмӕ уыдон маргъау бӕрзонд куы стӕхынц, уӕд адӕмы зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарынц, зӕгъгӕ. Раст афтӕ дӕуӕн дӕ зарджытӕ иууылдӕр арф бынат ссарынц. Адӕмы зӕрдӕты. Чи дын фыссы зарджытӕ? Ныртӕккӕ берӕ рӕсугъд зартӕ мин ка балӕвар кодта, етӕ мӕ хуӕрӕ Секъинати Альбинӕ, си хъӕбӕр боз дӕн. Тӕккӕ рӕсугъддӕр зартӕ уарзон, фӕлмӕндӕр Альбини лӕвар мин ӕнцӕ. Удта Кумӕридтати Ирмӕ, е дӕр мӕ хӕццӕ райдӕдта хеуотӕ куд композитор косун, ирон чизгӕй райдӕдтан ӕма абони уӕнгӕ дӕр е зартӕ парахат ӕнцӕ Иристони. Ке хӕццӕ Хадыхъати Алла, Уалити Альберт, Золойти Белла. Белла ба уӕлдай адгин ӕй махӕн, уомӕн ӕма мӕнӕ адӕмон зартӕ ка нцӕ, ирон цӕгъдтитӕ, хеуонӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Беллай рӕсугъддӕр хӕстӕг неке лӕууй. Идарддӕр ма Кукойти Алла, алли хӕццӕ дӕр ин ес еумӕйаг куститӕ. Никки ма ӕхцӕуӕн мин ӕй ӕригон фӕсевӕд дӕр се ргом рахаттонцӕ националон ирон музыкӕмӕ ӕма уони ӕрдигӕй дӕр мин ес рӕсугъд зартӕ лӕваргонд. Элитӕ, ӕппынӕдзух дӕ мидбылты худыс ӕмӕ дӕ цард дӕр афтӕ райдзаст ӕмӕ хъӕлдзӕг уӕд. Сылгоймаджы амондӕй хайджын у, дӕ куысты та ног бӕрзӕндтӕм схиз ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын абон иу зарӕг балӕвар кӕн. Зӕрдиуагӕй йын балӕвар кӕндзӕнӕн мӕ нӕуӕг зар. Ӕвеппайди райгурдӕй зартӕн сӕ гъуддӕгутӕ фӕууй ӕма ибӕл еуӕй-еу хатт фӕккосис ма ниддӕргъвӕтийнӕ, еуӕй-еу хатт ба тагъд ӕма адӕми зӕрдитӕмӕ фӕндаг иссеруй. Хачи дӕр уотӕ тагъд райгурдӕй, ӕма адӕми зӕрдитӕмӕ дӕр уотӕ тагъд иссердта фӕндаг ма мин ӕхцӕуӕн ӕй. Йӕ музыкӕ ин ниффинста Тибилти Леонид, дзурдти автор ба ӕй Цорити Альма. Цӕй рахизнӕм нӕ сценӕмӕ. Боз, зӕрдиуагӕй. Ачи сӕрди мин ма зӕрдӕ басугъта дӕ еунӕг каст. Ма ниходӕ нӕ лӕдӕргӕй, ма ми фӕлледзӕ ӕваст. Кӕмӕн радзорон ма чина, кӕмӕн разарон ма зар, Арви уӕнгӕ истӕхинӕ, стъалутӕ дин ма лӕвар. Берӕ, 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 берӕ кедӕр бауарзтон. Берӕ, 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 фал ӕргомӕй куд зӕгъон. Берӕ, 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 берӕ кедӕр бауарзтон. Берӕ, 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 фал ӕргомӕй куд зӕгъон. Ӕнӕхуссӕг цалах Рагон дзорӕнтӕ нӕййес, Уарзти хъаурӕ чи устурӕй, Исӕфун лӕхъуӕн фӕдес. Берӕ, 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 берӕ кедр бауарзтон. Берӕ, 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 фал ӕргомӕй куд зӕгъон. Берӕ, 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 берӕ кедр бауарзтон. Берӕ, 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 фал ӕргомӕй куд зӕгъон.